mi ci kɔn kuäärä kɔn kä ji̱. Kä bi ci kɔn rum gua̱a̱ni. Kä jɛ nɔmɔ kɛ muc rum ku dɛn. Ɛn kuäärä jɛ. Thiec ni rɔ kɛ Kuoth. Ɛn min ci kɔn kuäärä Kuɔth ɛmɛ. Ki̱i̱ni cikɛ jɔc. Ki̱i̱ni cikɛ jɔc. Ruan nɔŋ Bible mɔ. Ruan nɔŋ Bible mɔ. Haleluya. Haleluya. Jehovah Kuan Nhial kɛnɛ piny. Kuoth ni lɔŋ kɛ däk i̱ gɔɔydɛ. Kuat in ti lɔcdä tɛɛth kɛ ɣöö ci bi jakä cop kɛ ruɔ̱n mi jɛ dit walɛ cäŋ kä ŋuan kä pay in kɛɛliɛn. Ruɔ̱n ba tɔr da̱rɛ wi̱i̱ kuɛn ji̱ da̱rɛ wi̱i̱ ti̱i̱. Kuoth in te lɔŋ kɛɛliw. Ca ti kɛ jɔw. Kä riɛk in gɔ̱r a rɛy ɛn. Yɛn kɛ kɛ. Kɛ wä ji̱ kɛ bo̱o̱th bä rin kɛ wä thilɛ ram lɔ̱ŋ kɛ wä dee na kɛ bi ji̱n kɛ rɔ kɛ na. Amen. Kɛ ji̱ kɛ wä te kɛ ti diaal kɔn tin bak jɔk cäär ni cämɛ. Tin bak mat kä tin ca lat dämaarä wän ca lat ni tin ci ruac ni wän tin ca i̱ kuany kɛ di kɛ mani jiööth. Ruac ni kɛ wä duŋut liŋ kɛ kä leth kɛ rɛy lo̱c lo̱c. Curi kɔn. Malɛ. Te luac mi di̱i̱t. Kɔn pastor. Car kɔ kɛ politician, car kɔ rɛy ni. Taban. Mi ci raan rɔ kɛ jiɛc. La kuam ba la naŋ jɛ kɔ la riet ti ŋuan la bɛ jɛ kɛ. Wä dit kɛ la. Dundo time ɛ very important. Rɛy la. Kɛ wä lɛ kɔn kɛ time. Tha̱a̱ŋ ni ɣöö bä time dan bä luɔth ɛ time ni ca kamɔ. 1 hour. A yɛn ciötdä mi cia liŋ ɛn pastor nɛ mi jɔk mi. Ɛn kuäär däl Kuɔth ɛ nhiam. Pal guɔ̱ɔ̱r kuäär ji̱ di̱t pay pay ni. Jay can kɛ kuɔr mɛ tuŋ li̱th. Duel Kuɔth Evangelical Catholic Church. Kä lɛ tin duun bä däk. Guɛy jɛ nɛy ti ŋuan ki yɛ ŋa̱c kä. La ba ka Addis Ababa guam. Ca ben kɛɛl rɛy pal ni mɛ ɣän man dɔ̱a̱rä. Martha Nyadhɔl. Jɛ ram dan in la kuäär Nuer Christian Mission Network ka Awasa. Rɔɔd jɛ jɔ bia nɛn dɔ̱ŋ tɛ ram piny. Man jɛ. Jɛ ni rɛ dun nɛ. Leny ni guɛy leny ni ram piny mɛ di leny ni piny mɛ wä kɛ mɛ. Gua, lat a kuäär kɛp Nuer Christian Mission Network, Addis Ababa Center, mandan Kenya, mandan Martha Nyarang Tiɛm, lar jɛ tɛ lɔaac, kɛnɛ buɔdɛ. Nɛrɛ kuäär duel Kuɔth, Mekane Yesus Bethel, Western Gambela Bethel Synod, Reverend James Kadetan, tɛ kɛɛl kɔn guamɛ. Ni rɛ General Overseer kuäär duel Kuɔth Christian Temple, Reverend Simon Dee Lual. Tɛ kɛɛl kɔn guamɛ, jɛn Ramadan kɔn rɛc kɛ nhiam. Ni rɛ jal diaal tin ci ben guamɛ. Tin bä Overseer ci dämanda ni John Tuɔl Luɔth. Kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ ka̱n raan dötit. Nɛy yɛn diaal cuɛ gua̱n kä ki̱ yɛ Kuɔth in gɔaa rɔ. La topic mɛ topic mi di̱i̱t. Jɛn wä nɛy jek kɛ cäŋ kä ŋuan kä pay dhieec. Kɛ ruɔ̱n ɛ pay wä ɛ wec kä Dila. Ca invite thi̱n Martha. Kɛ ta̱a̱ danɛ cakɛ wä wänɛ nɛy kä conference kuec kɔ topic. Ci dholi wä bɛ nhial kɛ topic. Mi lar kɛ jɛn wä min banɛ ruac thi̱n gɛr do̱r kɛ rɔɔd. Jɛn banɛ ruac thi̱n. Nɛmɔ ci nɛy ŋa̱c ɛn ɣöö tɛ thi̱n wän, cakɛ ruac thi̱n bä, but kanɛ kap thi̱n ɛn ɣöö bi na ku nyuur thi̱n. Ci ciec ci dholi ca wä tuɔɔk naath kɛn. Gaat tëë kɔn dee tek kä Dila tëë ram ci ben kä yɛn tämɛ kɛnɛ Walaita Sodo dee tet kun nɛ. Ja ci ŋi̱ ci lɔcdä tɛɛth. Nɛmɛ ɛ jɛn initiative ëë cia tuɔɔk. Te naath thi̱n. Ɛn walɛ ruac kɔn thi̱n ɛ ruac kɔn kä mëë ca tuɔɔk ɛ gaat. Min kucä ni nyuɔth ɛn ɣöö ɛn Kuoth ɛ pal kɔn ɛ tëëkɛ dääk. Kɛnɛ Kuoth gua̱n jiäk ni mëë jiɛc kɔn thi̱n. Kɛ Kuoth ɛ jiɛc kɔn thi̱n. Ti diaal a tuɔɔkɛ kä nɛy ti di̱t ba wä kulɛ wä kam nɛy ti tiɛɛni. Kä kɛ nɛy ti di̱t wun ni bä ba wä kulɛ kam män, ba wä kulɛ kam dhɔl, ba wä kam yɛr. But ɛn tämɛ canɛ ben rɛy päärä cɛ kɛ min ca lat ɛ Puɔl kä ji̱ Galatia ciök 2 kä bäth 27 wä kä 28 ɛn ɣöö pär kɔn diaal rɛy Kuɔth. Luni wä walɛ mɛ lɛt kɔn ɛ tuɔɔk ɛ gaat cäŋ cakɔ car kɔn nɛy ti di̱t. Ka̱n kɔ mal lath lät. But ci gaat i̱ car kä ca lath lät. Cakɔ wä duɔl thi̱n kɛ määth kä larɛ kɛ cäŋ mi ŋuan kä pɛy bäkɛl. Lakin kä na wä in detail ca kɔm ti kuany ni ta̱a̱ rɛydiɛn. Ci ba wä kulɛ wä wi̱c kɛn tin dee do̱r gɛr kɛ kɛ. Rɛy wec kä Dila tëë cakɔ jek kɛ dhieec kiɛ kɛ bäkɛl tin ci do̱r rɔɔdɛ gɛr kɛ kɛ. Tin go̱o̱r ɣöö dee nyɔk ɛmɛ yal kɛ kä. Kɛ ɣöö gɛr do̱r kɛ rɔɔdɛ, ɛ gɛr ciɛŋä kɛ rɔɔdɛ. Ciaŋä culture. Ca jek ci culture ran bi nöö cɛ rɔɔdɛ gɛr. Te ti ca rɔɔdɛ gɛɛr kɛ kɛ. Cakɔ mi nhiam cakɔ cu jek ɛn ɣöö kä tin kɔn in ka̱n cɛ rɔɔdɛ gɛɛr thi̱n. Ta̱a̱ Kuɔth. Ta̱a̱ Kuɔth ëëdan ëë ku kɔn Christianity receive kɛ jɛ kɛn ta̱a̱ tɛ̈ kɔn ɛ täämɛ ciɛ kɛ. Nɔmɔ thilɛ ram mi dee jɛ dispute. Deri jek ni kä Gambɛlɛ mi wi̱i̱ thi̱n kɛ Sunday. Nɛy tin pal luaak Kuɔth kɛnɛ nɛy tin kɔn in te raar kɔn ni ca̱yni ŋuan ni nɛy tin te raar. Tɛ ram dee gam. Ka nɛy tin kɔn riwdiɛn kɛ Mɛri ni kɛ nɛy Jɔn ni kɛ Jiɛm ni kɛ Simon. Mi lotdɛ ɣöö kuɛ la ŋu luth kɛ ka raar. Ka ta̱a̱ nath kɔn. Kä culture an mëëdan mëë pay na rɔ riet rɛy luaak Kuɔth. La gak kɛ ni duël kɛ jiök. Ku at that time thilɛ wä cuɛ. Ɛ jɛ. Ɛ täämɛ kɛ wä yɔw te cuɛ. Diɛ wɛ at least dee ba̱ny kɛ ram kɛl cäŋ kui̱ wä bi cieŋ lɔ bec. Banɛ cieŋ bä la jek yɛ mi tɛn ɛ wäl tɛn ɛ bä kɛn cieŋ dɔ̱ŋ inɛ ŋuan wä pa̱. Ca jek ɛn ɣöö ci do̱r rɔɔdɛ gɛr kɛ ta̱a̱ ŋäthä mëëdan ɛ tuɔɔk kɛ ruac Kuɔth kɛ cieŋ. Ɛ rɛwdɛ ɛ ɣöö ci do̱r rɔɔdɛ gɛr kä lat thuk kac. Ci di̱t ni kac kä thuɔ̱k. Nɛy ti ŋuan ca thuɔ̱k lat, lat kɛ ni mi thil thuɔ̱k. Nɔmɔ ca jɛ ti do̱r rɔɔdɛ gɛr kɛ jɛ. Kɛ cäŋ na rɔ̱kä kä Nuäärɛ gua̱n thuɔ̱ɔ̱ŋni. Nɔmɔ cɛ thil ɛn tämɛ. Dak min dee jɛ guäthɛ wanɛ rɛy luaak Kuɔth cäŋ na rɔ̱kä. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛ ɣöö gua̱a̱th naan la gua̱a̱th palä mi la sanctuary mi ciɛ nɛmɛ. Cɛ jɔɔc bä ca respect. Ca luth. Mëëdan cäŋ ci ŋuɔl rɛy luaak Kuɔth. La jɛ cual kɛ ba i̱ ben ka̱p cuɔ̱ŋ. Cä tap ɛmɔ cänɛ dee lar mi bumbum. Mi dee teni kɛ päth bä kɛl kä bɛny lɛ. Bä dak pastor ni ŋɛ̈dan kä bɛny lɛ ni kɛn dee la pastor. Täämɛ rɛy luaak Kuɔth lat ti ŋuan ti ci rɔɔdiɛn lo̱ niɛ rɛy building ɔ. Ca jek nɔmɔ ɛ kɛl kä tin kɔn tin gɛr do̱r rɔ kɛ kɛl. Min dɔ̱diɛn ca jek ci nhök ci dhil lany kä kɔ kɛn ni thi̱n. Nhökdan cɛ kuɛɛr. Nuäär. Ɛn täämɛ gua̱a̱th ɛn guic jɛ dee a luäŋ kɛ lätni. A gua̱a̱th mi te Nuäär thi̱n. Gua̱a̱th mi te Nuäär thi̱n. Cäŋ te Nuäär kä thil tëëri kiɛ tɛɛk kä ba̱a̱c rɛy juri. Kɔm mɔ jɛn ba tɛɛk. Ca kɔm bi dɔ̱diɛn tɛɛk go̱o̱k ni kɔm nan te Nuäär thi̱n. Kɛ kuäär ɛnɔ kɛnɛ, ɛ kuäär ɛnɛn in ca woc. Ba kulɛ wä yaŋ ni gɔɔydɛ. Kɛnɛ kuäär ɛmɛ kɛnɛ lɛ yi̱k ɛn go̱o̱r kɛnɛ dee ben. Kuäär ɛmɛ bɛ te lät ɛn täämɛ mɛn dee na kulɛ poth kä dee na lät kä ti gɔw. Ca liak. Kua̱r bi ti. So nɔmɔ ɛ challenge kɛl. I̱ cakɔ jek rɛy kä tëë kɔn tëë cakɔ guic. Kä dila ɛn ɣöö cia riɛk kä kɔn. Kä ti̱ti̱ mëë cakɔ bä guic. Cakɔ dɔ̱diɛn wä nyɔk ɛ nɛn ɛ ɣöö ci Nuäär bä. Cɛ mɛŋ ni ciaŋ nyuɔ̱nä kä ɣöö bɛ rɔɔdɛ nɔ. Cɛ mɛŋ ni ciaŋ nyuɔ̱nä kä ɣöö bɛ rɔɔdɛ nɔ. Nuäär mëëdan rɔmɔ rɔɔdɛ kɛ ben. Rɔmɔ rɔɔdɛ kɛ yaŋ. Rɔmɔ rɔɔdɛ kɛ rɛy. Rɔmɔ rɔɔdɛ kɛ mi wɛl nööŋ dɔɔr kɛ buɔ̱mdɛ. Kä thilɛ cuat. Bat ɛn täämɛ ci na wä kä mëë nyuɔ̱nä. Ci gɔaa ni mi ni jɛ gɔaa. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kuɔc kuɔc. Kä mi di la̱t bi Lueth bɛ. Kä nɛmɛ kɔm nɛn ka̱m nath kɛ Kuoth Nhial. Mi ca la thiec jɛ Kuoth ɣöö ji̱n bi cam ni mi ci ŋa̱c. Ɛ dee kɔn dee cam kɔn kɛ mëë la kɔn ɛ lät. Tini kɛn mi puɔth ɛlɔ̱ŋ. Then ti̱ti̱ ti jɛ kɛ buɔ̱m tin däm. Ɛ lar yɛn ɣöö one of the thing kiɛ kɛl mi ci kɔn ya̱k. Mi nhiam ɛ UN. Kä kɔn nyan ɛ jany ni UN ɛlɔ̱ŋ. Ka yɛ guic ɛn ɣöö after 30 days bi date ben bi bɛl ben. Te duel gɔ̱rä thi̱n bakɛ bɔŋ lɛl kɛ ŋu lɛl kɛ. Nɔmɔ kɛl rɛwdɛ. Ɛ luäk ɛ kɔn kä America a gaat kɔn. Nɔmɔ ca guic ɛn ɣöö opportunity kɛ ɣöö mi ti̱i̱ ram mi tekɛ America ji̱n ci bi lɛ lät. Bi ku cam ni tin kɔn in lätdɛ. Kä ni lätdɛ bä cikɛ bä bɛ lath lät kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Bi ben mani kɛ ka̱m, bi ben go̱o̱ri kɛ män, bi ben la̱t ni rik kɛ. Kä gua̱a̱th lat kɛ thi̱n nhɔk mi gua̱a̱th kɛ ciaŋ la gua̱a̱th amɛ. Value diɛn kɛn yio̱w gua̱a̱th kɔn kɔn ɛ te ro̱l. Lakin kä kɛ thɔŋ mi cäŋ ni ɛn kɛ bir kɔn ti. Cäŋ ni ɛn kɛ bir kɔn ti. Kä kɛn bä tekɛ lat mi bec bec. Mi thil wee ca dual. Tɔn tuɔl ɛn kɛl kɔn. Mi ci min in da̱ŋ rɛw ci kä mi̱th kɛ traffic jam. Ba ji̱ ruac. Ɛ supervisor. Mi ci ka thiec irun di moc kɛ warning. Final day thuk wala. Tha̱a̱ŋ nath tekɛ run bi cop kɛ 20. Wäär ɛmɛ kui̱ ran lo̱o̱dɛ niɛn kɛ jɛ. Jɛn kula gua̱a̱r latdɛ kɛ cäŋ däär. Wäär ɛ kula gua̱a̱r niɛn daan gua̱a̱r. A gua̱a̱r latdɛ lo̱o̱r mi. Ka̱n te rɔ a ɣöö kɛ yio̱w wa̱a̱ kɛ ji̱ gua̱n niɛn lat päl, ji̱ gua̱n niɛn niɛn päl. Cakɛ respect. Ba mi nyaŋ lat gua̱mɛ. Kä puɔ̱ny niɛn ŋäc kɔn ɛ. Ŋäc kɔn puɔ̱ny niɛn ta̱a̱ com kɛ niɛn. Tëk mi päl kɛ niɛn. Ɛ? Tëk mi päl kɛ niɛn. Kä cɛ ta̱a̱ in dee yɛ sacrifice. Ɛn ɣöö bä niɛn päl. Bä niɛn päl. Kɛ ɣöö bi ciɛ maari bä kɛ tɛk. Wecɛ nɛ ti wi̱i̱ nɛmɛ a ka̱n thil yio̱w ti thi̱n. Thil yio̱w a thɛm kɛ yio̱wkiɛn bä kɛ bä kɔn. Bi rɔɔn ɛmɔ ci nɛ bi ɣɔn duɔ̱p nyuɔ̱nä ɛ kɛl kä kɔn bi la riɛk. And then dee amarat ni kɛ mɛl dee la tɛ lɔac. Kɛ ɣöö cikɛ loc kä ɣöö dee na kut kɛ bɛɛl. Ala puɔ̱r bɛɛl. Jɛn a tiɛm. Kuoth cɛ lat ni ɣöö bi cam ni mi ci lat. Kui̱ mɔ ti̱ti̱ ca kɛ jɛ kɛ lo̱w kɛ dilä. Ɛn walɛ cikɛ ta̱a̱ŋ cia liŋ ti̱ti̱ yath kɛ culture. Ɛ jɛn ni ku culture kuɛlɛ kɔn ben kɛ nhiam. But puɔ̱ny culture ɛ ciaŋ. Ɛ thoŋ Nuäärä culture ɛ ciaŋ. Ciaŋ tɔ̱. Ciaŋ rɛy rɛ kulɛ wä tekɛ ti ŋuan. Rɛy rɛ wä tekɛ kuën, rɛy rɛ wä tekɛ ruac, rɛy rɛ wä tekɛ mi̱eth, rɛy rɛ wä tekɛ many things, including pal Kuɔth. Culture, culture. Ciaŋ dun yɛn ɛ tɔ̱. Ciaŋ palä, ciaŋ ruacdun, ciaŋ kuëndun, ciaŋ mi̱ethdun. Kä ti̱ti̱, lun ɣöö ca ka pɛt. Ca kɛ nööŋ ko̱r ɛŋɔak. Ɛn te cikɛ nööŋ ko̱r ti te nyuan rɛydiɛn. Ɛ jɛn kɔn ɛ ruac kä ɣöö ba kä luɔc jɔk i̱di. Kä ti̱ti̱ te go̱o̱r ɣöö dee ciaŋ gɛɛr. Mec kɔn ɛ Yecu lat ɣöö ɣän cɛ bä kɛ ɣöö kä ruac in göökni kɛnɛ ŋuɔ̱t ti ca lat ɛ Moses bä kɛ ben gɛɛr. Ba kɛ ŋu? Ba kɛ ɣöö ka thuɔ̱k. Culture tɛkɛ ti gɔw. Kä tɛkɛ ti jiäk. But jiäkiɛn la ka wuɔc. But gɔykiɛn ba kä maintain. Gɔykiɛn ba kä päl. Kɛ jɛn lönɔ ba do̱r kulɛ ŋic kɛ kɛ. Cɛ rɛy mi gɔaa mi cɛ liŋ ni social media kä former governor Gat Pale ni Gua̱a̱th Tɔwa. Cɛ kɛ mi cɛ lat kɛ kui̱ identity crisis dɔ̱ŋ cia jek kɛ social media. A wa tɛkɛ gar mi cɔal i̱ John Moy. Cɛ wä te rɛɛk kɛ gua̱a̱th mi cɛ kiɛt. Ɛ wun mi cɛ ni kɛ ɣä ca gar. Dɔ̱ŋ ca nak kiɛ dɔ̱ŋ cɛ nyiëm jɛ ta̱a̱ te ɣä. Kɛ kɔn ni kɛ ca gar ti kä ka nak. Kä nɛ rɛy kä mi ti. Kä nɛ culture Nuäärɛ. Kä kɔn ni kä nɛ culture run yɛn ni tɔt mɛ. Kä kuäär mi ti. Ŋuan yɛn ni ca wal weekend ni. Kɛ ni tin bunɛ ni kɛ te ci rɔ wal weekend kɔn ni ti ni ta. John Moy. A wa cɛ wä luny dɔ̱diɛn. Cɛ na jiɛ wä luny ci thuŋ märä cɛ bi kul. Cɛ jiɛ buay. Malɛ. Ca jiök ŋu la di ciek. Ayo wei. Ci man wee mɛn ni nyɛ ŋa̱t iŋu. A ba yɛ pay jiɛn pan guam. Ba yɛ pay jiɛn guam. Jɔn ba yɛ pay jiɛn guam jɛ dee lɔc thok. Kɛ mat. Kä. Cɛ wee bɛ ruac. Cɛ nyaak in jiök ɛn la walɛ. Wai. Moc yɛ kɛ duel. Yal kuɔy moc kɛ duel. Cɛ wee ji̱n wä guɛn kɛ nyaak. Wai i̱ lɛ moc kɛ duel. Cäŋ cɛ i̱ jiök ŋun kuän. Ɛn i̱ mi cɛ la kɛ thun bär. Jiök yɛn. Mi ci dee ruec la. Mi ci dee ruec la. Diɛn la rɛ kɛn ani pan. La thädɛ bɛ ja̱a̱l kɔc rɔ nɔ kuän. Bɛ buɔy dap. Ti buɔy tekɛ 2 day la thok ɛ wut. Kɛ wut tekɛ 2 day ba diɔt yɛn bɛ däk. Ciek kuɛn ni kä thiec. Jɛn kɔn a wa ciek inyuat. Ɛ jɛ buɔy bä däk bä. Ɛ jal ɛ rieth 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 rieth. Cɛ nyiman jiök, I need food. Jiök, kɛn ni lɛ ruac ilɛ. Kɛn ni lɛ ruac ilɛ. Ɛ wee, col. Col gurɛ. Col gurɛ. Col gurɛ cɛ. Ɛ kac mi tutu.